Angin kencang yang bertiup pada belakangan hari ini membuat tumbang beberapa pohon di wilayah Kota Tarakan. Salah satu lokasi pohon tumbang adalah RT 3 Kelurahan Pantai Amal. Selain menumbangkan lebih dari 6 pohon, angin juga mengakibatkan tiang listrik roboh, yang secara otomatis memutus jaringan listrik di 4 RT yang ada di Kelurahan Pantai Amal. Dikarenakan beberapa pohon menimpa bahu jalan menuju Pantai Amal Lama, warga sekitar terpaksa harus bekerja sama memotong batang pohon yang mengganggu jalan bagi warga sekitar dan wisatawan yang akan menuju tempat wisata Pantai Amal Lama. Ketua RT 3 Kelurahan Pantai Amal, Rosmiati menuturkan, warganya juga akan menebang salah satu pohon untuk mencegah agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan jika angin kencang kembali terjadi. Selain itu, Rosmiati juga mengeluhkan lambatnya respon dari PLN dan BPBD dalam menangani kejadian ini. Pukul 9 pas mati lampu itu sudah ada yang lapor, warga bilang ada kejadian pohon tumbang. Nah, setelah dilihat saya kira yang di sini aja, rupanya ada 6 pohon apa itu. Baru yang listrik ini sudah kemarin malam sudah dilapor. Pas saya lapor kemarin dia bilangnya belum ada laporan. Terus berapa kali dilapor baru ada tanggapan gitu. Laporannya kemana, Bu? Ke PLN, habis ke PLN, ke BPBD, habis itu ke Lurah. Nanti Babinsa yang lapor lagi kembali ke Nah, sedangkan itu yang pas malamnya itu cuma dirintis-rintis saja, belum dikerjain. Kemarin sore baru dikerjain ini. Nah, sedangkan yang kemarin di situ warga aja yang kerjain. 6 pohon ya yang rusak? Iya, 6. Lebih dari 6. Oh, lebih dari 6. Ya. Tapi yang mengganggu jalan ini 1 pohon? Enggak, ini mengganggu jalan itu. Oh, berarti direbut. Ada berapa itu? Ada 3 pohon. Terus yang di sana yang mengganggu kemarin itu sudah ditebang semua, ada 2 pohon. Terus tinggal 1 pohon lagi itu yang mau ditebang itu rencana karena itu berbahaya sekali juga itu. Kalau tiang listriknya ada berapa? Listriknya ada 5 tiang listrik. Ini yang menghubungkan kemana nih? Ini RT berapa Bu? RT 3, 3, 4, 3, 2, 1. Itu mati semua dari mulai kemarin malam sampai sekarang. Jadi sekitar 2 hari sudah. Sudah 2 hari ya. Dari Kota Tarakan, Kenneth Helmi Harahap, Kaltara TV.